Guayɛ, gua̱a̱th mɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok naath. Go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ thok naath banɛ jɛ ŋi̱i̱c kɛɛl. Thok naath banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th mɛ, you know, 'cause dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi jadid, dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam, dɔ̱ŋ mi ben kä channel. Ɛnɔn, ɛn ram mi mɔ dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ derɛ ben gua̱a̱th mɛ, derɛ channel derɛ jɛ support, go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n, dirɛ mi daan gui̱cɛ dirɛ lat, dirɛ lat. Di support mi naan di thop, di thop. Especially go̱o̱r jɛn ɣöö dɔ̱ŋ di diaal di kɛn gua̱a̱th mɛ di kɛn subscribe, you know. Banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th mɛ, ɛn bia kɛ mal. Mɛ nhiam, ɛn go̱o̱rɛ banɛ nyuak kɛɛl kä jɛn report mɛ. Ɛn cä ŋi̱i̱cni kɛ nhiam mɛ ni̱n, kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ. Dee raan derɛ thok Nuäär derɛ ŋa̱c kɛ jɛ. So, ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba thok ba jɛ ŋa̱c go̱o̱rɛ practice ni ca̱ŋ, go̱o̱rɛ practice ni ca̱ŋ. Kɛn banɛ thok naath, mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ deri lät, deri thok Nuäär deri ŋa̱c, then la practice la ja go̱o̱rɛ. So mi ci dee practice ni thil duɔ̱ɔ̱m mɔ deri ŋa̱c kɛ jɛ, you know. Nyuakä jɛ kɛ ni tin kɔ̱kiɛn, ɛn ɣöö mi ci jek, gua̱a̱th mi go̱o̱r jɛn ɣöö ben nyuakä ni tin kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ la nɛ kɔn. Kɛ ɣöö bikɛ thok, bi kɛn kulɛ jek ɣöö dee kɛn ŋa̱c dee. Mɛ nhiam, mɛn go̱o̱rä banɛ ŋa̱c gua̱a̱th mɛ bɛ la jɛn, kɛn ban ti ti cɔl kɔn kɛ ti ban thok naath. Ban thok naath, cakɛ da̱a̱k kä rɛw kɛ nhiam. Ti kɔn, kɛ kɛn ban nɛn kɔn kɛ ti, la ban tin kɔn cɔl kɔn ban tin di̱t. Ti ti kɛ ban tin di̱t kɛn diaal ti tin. Kɛn ban ti di̱t ti, mi ci kɛ nɛn, deri wee ni piny bä. Deri banɛ tiɛn deri kɛ wä ji̱ köc jɛn duɔ̱p dan ɛn, ŋi̱i̱c na kɛ jɛ. Banɛ ti tini, mi ci kɔn ji̱ kɛ mɛ nhiam a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. Ti̱ti̱ deri jek ɛn ɣöö, kɛ kɛn ban cual kɛ ban thok naath tin di̱t. Kɛn ban thok naath tin di̱t ti kɛn kɛ ban ti tiɛni. Ti tiɛni kɛn ban ti tiɛni ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th mɛni. Kɛn ban ti tiɛni, a jɛn gua̱riɛn jɛ la different, but jɔwdiɛn ɛ kɛl. Jɔwdiɛn ɛ kɛl. So mi ji̱n gui̱ci jɛ dɔ̱ŋ deri wee dɔ̱ŋ nɔ, okay. A kä mi lät ciɛ ti kɛn kɛ dɛk, nɔ thilɛ kɛ dɛk, okay. Gua̱riɛn jɛn ɛ kɛl ɔ, but jɔw, I mean, gua̱riɛn jɛn tekɛ different nɔ ni ce̱tkɛ a mɛ mi di̱i̱t. So a dee kɔn ji̱ kɛ nɔ di gua̱ tekɛ dɛk ɔ ni. So a, ɛ ba, ɛ a tɔt. Jɛn kui̱n yɛn kɛl a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja, ɛ, ä, ɔ, o. La guäth tin di cu jek piny bä gua̱a̱th mɛ. Ɛ, ä, ɔ, o. Kɛ ti tin cualɛ kɛ banɛ tin tiɛni, ɛnɔnɔ. Mi ci kɔn ku thuɔ̱k kä banɛ tin tiɛni, tëë mi bi kɔn ɛ ŋa̱c gua̱a̱th mɛ. Tëë kɛ banɛ cualɛ banɛ tin cek jɔwdiɛn, kiɛ banɛ tin cek jothkiɛn. Banɛ tin cek jothkiɛn, dee kɔn jek, kiɛ dee kɔn kɛ jek ɛn ɣöö kɛn banɛ kɔn ti la tuɔɔk kɛ riet mi gɔ̱r i̱ riet dɔ̱ŋ ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dee riet dee jɛ gɔ̱r. Ɛnɔ bi tuɔɔk kɛ jɛn ba mɔ, ɛnɔ, la ba guic kɔn mɔnɛ. Kɛn banɛ ti cual kɛ banɛ tin cek jɔwdiɛn kɛ thok naath. Ɛnɔ mi ci go̱r nɔ dɔ̱ŋ bi kɛ ŋa̱c, ɛnɔ, dɔ̱ŋ bi tuɔɔk kɛ wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja. Kɛ ti kɛ banɛ cual kɛ banɛ tin cek jɔwdiɛn kiɛ banɛ tin cek jothkiɛn. Kɛn kɛ banɛ cop kɛ jɛn da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Right now ci kɔn ruac kɛ banɛ tin di̱t, banɛ tin tiɛɛni, ci kɔn ben kɛ banɛ tin cek jɔwdiɛn. Banɛ jiɛn tɛm banɛ wek kɛ banɛ yuali kɛn tin cual kɛ ere banɛ. Mi ci kɔn ben gua̱a̱th before kɛn kɔn wä kɛ banɛ tin kɔn cɔl kɔn kɛn wä banɛ, yual kɛn ere banɛ tëë mi bi kɔn ɛ ŋa̱c. Tëë kɛ banɛ ti ca mat kiɛ banɛ ti ca ma̱a̱t. Kɛn banɛ ti ca ma̱a̱t tɔ̱ni ce̱t mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ then, deri guic ni wä kɛn pa̱nykiɛn, kɛ banɛ ti mat kɛn kɛ ce̱tkɛ nak kɛnɛ ya. Mi ca kɛ mat bɛ ji̱ nöŋ nya. Nɛmɛ cualɛ nya kä thok naath. Cual i̱ nyaa nɛmɛ. Nɛmɛ cual i̱ tha. Ɛ mat ta kɛnɛ ɣä ba cɔl i̱ tha. Nɛmɛ ɛ na kɛnɛ ɣä cualɛ di, cualɛ nha. Nɛmɛni ɛ da kɛnɛ ɣä cualɛ di, cualɛ dha. Inɔnɔ. Mi ciɛ cu ŋa̱c nya kɛ tha kɛ nha kɛ dha. Cɛɛnikiɛn kɛ ti nɛmɛ ce̱tkɛ nyal. Tha ce̱tkɛ thok. Nha ce̱tkɛ nhial. Dha ce̱tkɛ dhɔl. Ɛnɔnɔ di ti kɔ̱kiɛn deri jek. So cualɛ kɛ di kɛ bani ti ca ma̱a̱t kä bani ti ma̱a̱t kɛ cikɛ ri bani kɛnɛ bani yual nɔ kɛ bani ni cɛk jiöthkiɛn kiɛ bani ni cɛk jɔwdiɛn kɛn ca kulɛ matdä bi kɛ rietdiɛn bi kɛn kulɛ wä nööŋ. Mi ci nya ci cu ŋa̱c, ci tha ci ŋa̱c, ci nha ci ŋa̱c, ci dha ci ŋa̱c, ki ci jɔwdiɛn ci jɛ ŋa̱c. Then the rest of the things bikɛ la ti pual pual. Wanɛ kä mɛnɔdiɛn. Bani tin ci guut kɛ riet. Tëëkɛ bani ti ci guut kɛ riet gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛn bani ti kɛ bani tin kɔn tin cäŋ ci riet ci gɔ̱r ci kɛn dee guut kɛ kɛ. Banɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Mɛ nhiam ce̱tkɛ kac. Alanɛ mɛ guut ɛ kɛ ca, gua̱a̱th mɛ guut ɛ kɛ ja, kac. Kɔnɛ mɛ ja. Kɛ kui̱c ɛmɔ ja cɛ guut kɛ riet kɛ thok naath. Mi ji̱n guic ɛn riet ci gɔ̱r, cɛ dee mi guut kɛ jɛ, bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛŋu, guut ɛ kɛ ca, mi ɛ kac, mi guut kɛ ca, ce̱tkɛ cuec. Ɛnɔ mi ji̱n gɔ̱r cuec ɛn tämɛ, cuec ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ cuec, so cɛ dee guut kɛ, cɛ dee guut, ca dee gɔ̱r nɛ, cɛ dee guut kɛ ja, nɛmɛni ɛ wrong, okay? Nɛmɛni ciɛ jɛn gɔ̱a̱rɛ. So kui̱c ɛmɔ mɛn gɔ̱a̱dɛ ɛŋu, ɛ cuec. Wanɛ kä det, mi tëë mi guut kɛ ta, jɛn correct, mi jɛn wëë kä da, ci thuɔ̱k thil mi guut kɛ da. Ce̱tkɛ nɛmɛ ket, ci ket, cɛ guut kɛ da, da thil mi guut kä jɛ kä thok naath. Nɛmɛ bap, guut ɛ kɛ pa, cɛ guut kɛ ba, mi ci lɛl bap. Ɛnɔnɔ, cɛ dee ben, so ci correct, so correct dee ŋu ɛ pa. Mi guut kɛ ka, ce̱tkɛ gak, kiɛ gak, nɛmɛ ɛ gak, nɛmɛni. Ga thil mi guut kɛ jɛ, la tuɔk ni jɛ riet kiɛ bä wee, kiɛ ba la dee rit kɛ sometime. Okay, ce̱tkɛ dɔ̱ŋ mi ɛ mi gɔ̱a̱rkɛ. La mi bɛr. But nɛmɛ actually, sorry, jɛn ca cɛ guut kɛ riet, thil riet mi guut kɛ ga̱a̱ŋ gua̱a̱th mɔ. So mi bi kɔn gua̱a̱th banɛ ŋa̱c ni wä nɛnɛ, ca kɛ ta, kɛ pa, kɛ ka, kɛn in kɔn guut kɛ ŋu, kɛn in kɔn guut kɛ riet. But nɛmɛ mi wëë kä ja, wëë kä da, wëë kä ba, wëë kä ga, ci kɛn guut kɛ ŋu, ci kɛn guut kɛ riet. So mi ci ɣɔn cɛ ben ɣöö nɛnɛ kɛ riet ɛ kiɛn ci guut ɔ, kiɛ kɛ ba̱n tin kiɛn ci guut ɔ kɛ riet. Bi cu lat ɛn ɣöö di, ja, da, ba kɛ ga. So mi riet mi di ci liŋ ciɛ derɛ guut kɛ ja, bi ŋa̱c ɛn ɣöö guut ɛ kɛ ca. Mi riet mi ci liŋ ɣöö derɛ guut kɛ da ce̱tkɛ tut, bi ŋa̱c ɛn ɣöö guut ɛ kɛ ta. Mi riet mi di guut ci liŋ guut ɛ kɛ ba ce̱tkɛ bap, bi ŋa̱c ɛn ɣöö guut ɛ kɛ pa ala bap. Mi riet mi guic ɛn ɣöö ci di liŋ guut ɛ kɛ ga, bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn guut ɛ kɛ ka. So nɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö dee yɛn diaal tekɛ ŋäc thi̱n, mi cikɛ ŋa̱c kɛ ti̱ti̱ bikɛ la ti gɔw. Mɛ diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, wanɛ kä tin kɔn cɔl kɔn kɛn ɣöö bani yuali. Bani yuali kɛn rɛy bani. Bani yuali a, e, i, o, u, ɛ, ä, ɔ, o. Kɛn kɛ bäŋuan kɛ bani yuali. Ɛnɔ, nature in, kiɛ ta̱a̱ dan ŋa̱c kɛ jɛ kɛ jɛ kɛ kɛn da̱ŋ bäŋuan. Rɛy bani gua̱a̱th ɛmɛ, rɛy bani kɛ kɛn da̱ŋ bädäk. Ce̱tkɛ ɣä, ɣi, ɣä, ɣi, o, ɛ, ɛ, nɛmɛ cɔal ɛ kiɛ ɛ, ɣɛ, kɛ ɣɔ, kɛ kɛn da̱ŋ bädäk. Bani yuali kɛn ti, mi cɔal kɛ bani yuali mɔ, ti kɛn kɛɛl kɛ bani in cɛk jɔwdiɛn, ti kɛn kɛɛl kɛ bani tin kɔn in cɔal kɛ bani tiani kɛn bani ti di̱t tekɛ thi̱n. Ti ti kɛn kɔn tin ka̱n mat thi̱n gua̱a̱th mi. So cɔal kɛ di cɔal kɛ ri bani kɛ kɛn kɛ wä rɛc. Ce̱tkɛ a ti thi̱n kä bani yuali, ɛ ti thi̱n kä bani yuali. But gua̱a̱th mi ɣä thilɛ jɛ. So ɣä ba cɔl di ri bani. Ɛnɔ. A tëëkɛ dɛk, so mi ŋi̱cɛ ni a, e, i, o, u, bi ŋa̱cɛ ni wä ti̱ti̱ kɛn kɔn in cɔal kɛ ri bani. Mi ŋi̱cɛ ni a ba ca da e, bi kɛ lo̱ go̱r kɛ kui̱cɛ mi. Ala tin ca gɔ̱a̱r a ba ca da e, bi ŋa̱cɛ ni wä cɔal kɛ di, cɔal kɛ bani yual. But tin kualɛ wä ca ba̱ny raar, ci mi ca rɔ di ba̱ny raar, ba kɔ cɔl wä kɛ ŋuni, ba kɛ cɔl ni wä kɛ ri bani. So ti kɛ ri bani. Gua̱th mɛn diɛn bi ŋa̱c, kɛn bani diaal kɛ jɛn da̱ŋ rɛw, ala bani tin kɔn bani tian kɛn bani di̱t jɛn da̱ŋ rɛw. Te mɛ di bani yual da̱ŋ bäŋuan, te mɛ di ri bani ma diɛn diaal kɛ 37 letter. Banɛ kɔn diaal kɔn Nuääri ala ri bani kɛnɛ bani yuali kɛ 37. Thilɛ bap mi dɔ̱diɛn mi ti jɔr gua̱a̱th ɛmɔ, thilɛ bap mi ca rip thi̱n kä thilɛ bap mi ca woc kɛ 37. Kɛn banɛ kɔn kɔn Nuääri ɛnɔ thilɛ mi ca ni woc thi̱n. Ti ti nɛn kɔn ti gua̱a̱th mɛ kɛ tin kɔn cɔl kɔn kɛn ɣöö i̱ banɛ yuali kɛnɛ ri bani, jɛ dee raan dee rɔɔd jak familiar kɛ kɛ. Nɛmɛ a, ɛ, a, o, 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 ɛ, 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 e, e, ɛ, ɔ, ɔ, i, i, u. Ɛnɔ. Ti̱ti̱ ɛ jɛn gua̱a̱r dan go̱o̱rä ni ɣöö dee kɔn listen dan dee kɔn guɔk thi̱n, kɛ ɣöö dee kɔn ŋäc kɔn kɛ gua̱a̱th mɛ dee kɔn kɛ kulɛ ŋa̱c cɛ gua̱a̱. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱r jɛ lo̱ŋ ni ɣöö dee kɔn ti̱ti̱ dee kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan la ka guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, kɛ ɣöö dee yɛn familiar kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee thok naath dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi ruac kɔn kɛ ɣöö dee raan dee thok Nuɛr dee jɛ ŋa̱c go̱o̱rɛ ji̱n bi practice. You need practice, more practice. Bi mɛn kui̱ci bi lar, bi mɛn ŋäci bi lar. So bi ri diaal bi kulɛ thok. So nɛmɛ ɛ jɛn ɛn daanɛ go̱o̱rɛ dee kɔn, dee nyuak kɔn kɛɛl kɛ dee ŋi̱i̱c kɛ kɔn. Ti question, please drop it. Mi kɛn subscribe. Kɛn Nuer Language School go̱o̱rɛ nɔ jɛn bi subscribe. Bɛ te mal.